phunukha je o jaga o rubber ni plantation khlai tonijakmani logi logi huk bo khaijaknai hinwi norokno aphuru o samani tongo, hwnkhe tabuk pasapasi norok nugwi mankha na o jaga o. Ukologo tongo kaisa gairing tei gana gini mai kwbangma kaijak norok nukha na. Hwnkhe norokno ang aphuru sama tongo je paiya sak norok ang bai kwrwngwi tongdi. O hukni tamo tamo phosol mannai tei mai bai baksa mwkhwtwng thaikwthwng rok tamo mannai abo jotono phunuknai hinwi sama tongo. Haiphano mwkhwtwng rok to temon aswk oro o khlai manliya. Tobe oro chakumura ba nini moso bilati rok amo hai rok mungsa mungsu khlaijak kha. Hwnkhe mai tei khe jotono mai mang. Hwnkhe oro o mai ni logi logi nukha na norok oro naidi ko. Mo hwnkhe chakumura, chakumura masa tor tokha hinwi. Thaichumu rok riwi manliya. Tangwi hinkhe o jaga o nok bai bo kisa hakchal. Makumai rok tongo. Hwnkhe tei para bai hakchal jaga bwla. Hwnkhe bwchwlwi rok bo kwrwi. Thaichumuni aboni bagwi oro kaisa chakumura aswk torkha. Yango gairing tongo, iko nukha na norok emergency tangmani gairing bo aswk kaham khe tang manliya. Hwnkhe just lena drop hinwi tangmani. Hwnkhe rubber to, rubber bo kaikha oro, rubber rai nukha na norok hi. Rubber malik alada, mai kainai alada. Mai kainai hinkhe chwng, rubber kainai hinkhe chini nokphangno, chini nokphangni borokno ani kumui, bai bai kumui kaimani. Bongni bagano chwng mai khaio. Norok mai bising bising kwbangma nugo oro. Orai tongo, orai muya rok tongo, mo orai no chwng kholwi tlangnai muya bai chana bagwi. Phiya ang to orai chaya, nogo nokni borok chanai tongo eko orai kaham kaham. Hwnkhe muya rok chwng bego kwbangma mankha nokno phunuknai. Mai bo hamchai phaima jora, watwi kwrwi wngwi puila o mai pwlam thangbaikha achailiya. Hwnkhe tabuk twrwk twrwk achaiya koi mai bosong baksa baksa ba kotor baksa jaga ba achailiya. Hwnkhe bosong jeta mai bosong kotorno swkagwi watwi ni jora o je achaiya jaga o khaiwi chwng serwi rwo. Hwnkhe banchi thango amo hai khaiwi. Oro o chwng mai emne to mai to kaikha 4 phura, 4 phura moto. Hinkhe bayapsong tabuk naidi, rubber je jaga o bagan khlaio, ah jaga o omo hai khe mai kai rikhai o rubber no hoknani ba bolong wngjaknano aswk ta kiridi. Karon nwng mai bo phosol mannai, nini rubber bo hamchanai. Last digi nwng rubber bagan hokna bagwi bo aswk chinta nangya. Karon mai ni o nara rok baino jabra rok aswk loksai maya wng thango last o. Hwnkhe jara mai khainai bo mai no hamcha rina bagwi mai ni jabra phuiwi poriskar khai sio, hwnkhe jabra loksai maya. Hwnkhe aboni bagwi rubber rokni pokhe belai no kaham. Rubber bagan je jaga o khlaio, o jaga o omo hai khe mai rok khlai rima khai rubber ni bagwi belai kaham. Tei bagan khlainani bo belai sep wngo rang puisa ni. Duita phosol wngwi thango o jaga. Hwnkhe je rubber ekbar mai khai mano, rubber kai khai, hwnkhe mai ni pore hwnkhe nwng ayang o hoknani nangnai, jabra logya sani, hoito nwng jabra thwima bithi sarwi manai, rubber yaphangno bad khaiwi, hwnkhe nini rubber sep wngnai. Amo hai khe rubber no khlai khai sep. Hwnkhe norok oro gairing rogo berai phai mano, je beraina muchungnai rok. Tamo hwnmale o gairing o belai khe nokbar nango, tabuk se nokbar sibiya phano. O tola norok chor choriya nukha na obo. O chor choriya belai ni guri o nokbar phaikha hwnkhe, kisa nokbar phaikhe no tabuk nokbar kwrwi kisa wng tongkha. Nokbar emne phaio oro. Hwnkhe yango to nukha norok, yang hachwk rok kisa kisa nuhuro. Hwnkhe hukni jaga bo mai rok joto jaga se wng aswk naithogwi manliya. Berai phaidi huk rogo, nai phaidi je nainai rok tongthotok khai norok. hukgo berai thangwi manai. Gairingo norok nokni sakum rok tubui chalai phaidi, aboni bangwi rok tubui chalai phaidi, tongthotok khai dol baya bai. Hwnkhe mai rok thaima jora hwnkhe teibo naithotok wngnai huk. Jaga soman jaga, hachuk hai jaga ya, karon soman jaga o bwla. Aboni bagwi hwnkhe tak to nokbar phai tongo, eko nukna norok ukulogo nokbar nangkhai guribo, aswk guriya. Hwnkhe paiya sakno norok hukni update manano o vlog twi ang norokno rina chai tongnai. Aswkno hambai.